Já, hingað komin Björn Jón Bragason hérna í lok þáttar ný bók sem heitir í liði forsætisráðherrans eða ekki. Þú ert nú reynda með tvær bækur, þú ert afkastað mikið því að þú ert með hérna bók sem heitir Maður nýrra tíma, æviminningar Guðmundar H. Garðarssonar, alþingismanns og ja, verklýsforingja, verslunamanns og fleira. Mér nú reyndar alltaf fundist Guðmundur vera kannski, þegar tala gamla sjálfstæðisflokki, þá finnst mér Guðmundur einhvern veginn alltaf vera holdgerfingur þess flokks. Svona sangjarn maður og velviljaður. Já, eða kunnasti fórustum að sjálfstæðismanna í verkalýsreyfingunni og það er svona kannski haldið breytti tímar að núna eru atvinnurekundur mjög svona ábyrgandi í starfi sjálfstæðisflokksins eða allir með það mætir á fundi en það er engin fulltrú á launþega lengur og með það sem þetta er algjörlega breytti tími og það er alltaf spurning með sjálfstæðisflokkin hvort hann standi undir nafni sem flokkur allra stétta lengur. Já, já. Þetta voru dálítið aðri tímar en ég ætla það nú að fá þig til þess að tala þessum bókina í liði forsætisráðherrans eða ekki. Þarna ertu að rekja atburðarás sem varð, byrjaði svona undir lok síðustu aldar og fram að hruni þegar upphefist þessi gríðalegu átök í viðskiptalífinu, í stjórnmálalífinu sem hverfast í kringu Davíð Oddsson. Þú kannski segir mér aðeins nánar frá þessu, hvað varstu að fjalla? Já, ég byrjaði þarna aldamótin og mér hefur fundist sko að sem að vilja hljóma rokafullu, þannig að mér hefur búið að skrifa mjög mikið þennan tíma, en mér hefur fundist aðeins skort á yfirsýn. Og ég hef búin að vera að safna efni í þessa bók í mörg ár og rætt við marga og mér hefur fundist svona eins og sjá ákveðna atburðarás svona hvernig þetta raðast upp til dæmis eins og ég leið mér að fullir allir eins og svo aðferð sem valin var við einkavæða bankana 2002-2003 hún hefur verið óhugsandi 5 árum fyrr og ég tel mig skýraði bókinni hvers vegna menn fóru þessa leið sem að mörgum er talin galin leið við einkavæðingu banka. Og eins og ég bara svo ég vitni nú í hérna í bókina eins og einn heimildamaður sagði að ég held að hafi verið óhugsandi 5 árum fyrr og það er bara bein afleiðing af því hvernig þessi átök magnast á þessum tíma. Þetta voru átökin í kringum hins og kallaða orkahóf. Fyrst sko, já. Fyrst en svo verða þessi átök hatræmi og sífellt fleiri blandast inn í þetta og svona eftir á hyggja þannig kannski núna þegar ríkið fara að setjast þá er þetta skrítið að horfa upp á þetta hvernig það var orðið að forsætisráðherrann var annars vegar hans og svo voru hinum megin þá voru við með fórustumenn samfylkingarnar, forsetan og eiginlega flesta helstu athafna með landsins. Og þetta er náttúrulega mjög skrítin liðskipting orðin í þjóðfélagi. Já. Og bókin fjallar það, þessi miklu átök sem urðu og svona ýmislegt að tjaldabaki í sambandi við þau. Sko, og fjölmiðlamáli kemur náttúrulega þannig nýtaldi stert. Jú, það er svona einna hápunktum í þessari sögu og þau miklu átök sem þá verða. Sko, en þú, þeir eru ekki dulað það til þess að Davíð Oddsson var, þú veist, hann var orðin mjög uppstökkur á þessum tíma. Og hann var ekki við heilsu, þú segir til mér frá því að hún hafi nánast að drífa hjartadóttir, hafi nánast haldið honum niðri til hann ríkikinn í þingsal í rýrundi við Steingrími og Sigfússon á einhverjum tíma. Já, já, þetta verða mjög hatrum átök um tíma og eins og í lýsi í bókinni. En hann er veiklaður svolítið á þessum tíma sem fórastumaður. Já, náttúrulega 2003 þá náttúrulega þá geldur, sko, á þess tíma mæli hvar að geldur sjálfstæðisflokkurinn affróði kosningum. Og hafði unnið mikinn kosningasíu 1999 en hérna þannig að það er fara hallundan fæti hjá flokknum og orðið mikil svona átök sem eru farin að hafa svona hafa áhrif á hann. En hvernig kemur Eyjólfur Sveinsson að þessari bók? Hann er, þú ætlaðir að skrifa bók með eða Eyjólf Sveinsson sem við ætlum einu svona skrifa bók. Var þá aðstoðamaður sem var aðstoðamaður Davíðs á sínum tíma? Jú, við ætlum einu svona skrifa bók svona tengda atburði, en það varð ekki af því. En Eyjólfur fræddi mjög margt um varðandi þennan tíma og hann kemur heilmikið þarna við sögu. Og þetta er mjög sérstaklega samsettur hópur, orkahópurinn. Það er að segja, það er Eyjólfur Sveinsson, það er Jón Ásgeir Jóhannesson, Jón Ólafsson og Þorsteinn Már Baldvinsson og ég segi svolítið frá örlögum þessara manna í bókinni. Já. Og hvernig það sé kjölfæru, það er mjög fróðlegt að bera það saman. Ég veit hvað verður þessa menn. Sko, þetta eru þeir sem að lenda fyrstir í átökunum við forsætisráðherrann. Já, þeir eru þrír af þeim, já. Já. Og hvernig stóð á þessu? Menn eru náttúrulega bara farnir að gleyma þessu. Hvað var málið í kringum orkuna? Ég, það er náttúrulega snýst um eignarhald á bönkum og forsætisráðherrann á þeim tíma hafði bara aðrar hugmyndir um mögulega kaupendur.
að þessum hlut í FBA. En sko, þú hefur verið mjög mikið skrifandi síðust árin hrunið, þú skrifaðir bók um gjaldeyrishöftin. Já. Þú skrifaðir svo bók fyrir tveimur árum sem fjallaði ja, byltinguna, búsáhaldabyltinguna, arfleð búsáhaldabyltingarinnar, eða hvað kom út úr henni, byltingin og hvað svo? Já, vinstri stjórnina og þau árin. Og hvernig finnst þér þessi umræða að vera núna sem eru búsáhaldabyltinguna? Ég held að ríkið sem fara að setjast og ég held að við komum út undir vel ljósið mitt í þættinum hérna fyrir viku þegar Steinunn Valdís fór að tala um þessi mál og hvernig fólk mætti við heimili hennar. Að þeim tíma þá var þetta ekki fordæmt almennt og það voru mjög fáir sem að tóku til varna fyrir hana. En nú sjáum við hvað þetta var fráleitt. Og ég held að sé margt líka bara í sögu okkar þjóðfélag síðustu 15-20 árin sem við ættum að geta fara að horfa á með yfirveri hætti. Og ég vona, veistu, kannski þessi bók geti verið dóldi innleggi í þá umræði. Sko, við erum náttúrulega að sjá, menn erum náttúrulega ennþá að takast á arfleðina, eða hvað gerðist svona, við sjáum til þess að það er talsvert að gerast í varandi það að svona reisa Jóhannu Sigurðardóttur við aftur það er bókum hana, það eru sjónvarsþættir, það eru viðtöl og hún er alltaf alveg verið að hefja hann á stall þannig að menn eru náttúrulega ennþá að takast á hvernig þessi saga verið skrifuð. Já, og því miður það eru alltaf marga bækur sem að koma út um þessi efni sem eru skrifaðar á málsæðlum eða skrifaðar sem málsvörn einhver sko en mér langaði með þetta skrifa svona hlutlæga lýsingu á þessu og gaggrína en láta alla njóta sammæli sem leið og þó svo ég sé mjög gaggrín á Davíð Oddsson og þá ber ég mikið blakka hann líka í þessari bók. Náður að tala við hann? Já, ég spjallaði við hann. Já. Og þú ert sem sagt með viðtöl við það? Jú, og ég með viðtölu meira minn alla sem tengjast þessari sögu. Björn Jón Bragason, þakka þér fyrir að koma hingað í Silfið, þátturinn er búinn hjá mér í dag. Fanny Birna verður hjá ykkur í næstu viku í stofunni. Takk fyrir að horfa.